We are going one round around the globe, and we will return tomorrow in Palestine. Munir will be in Palestine right after this, and now we are going to Algeria with Habib Tengour, one of the most prominent anti-colonial voices out of Maghreb, which is a pleasure to be with you here, Habib, and I say goodbye for now. Thank you. Thank you, Ghazel. Thank you. Where are... here. I am going to introduce three of my poets in the collection Apik in Algeria. The first one is René Corona. He is French and he lives in Italy. He wrote many books in poetry and essays also. He published essays, poetry, and he is interested in the history of the language. He translates also French poets in Italy and Italian poets in French. So we hear him. What is... Pas de poème aujourd'hui, on ne peut pas écrire, seulement crier. Les vers se perdent dans le bruit des armes immondes. Les enfants de Palestine, comme tous les enfants du monde, doivent jouer, courir, rêver, chanter, et non pas mourir. Pas de poème aujourd'hui, rien qu'un cri du cœur. Niente poesia oggi, non si può scrivere, solo gridare. I versi si perdono nel rumore delle armi immonde. I bambini di Palestina, come tutti i bambini del mondo, devono giocare, correre, sognare, cantare e non morire. Niente poesia oggi, solo un grido dal cuore. Pas de poème aujourd'hui. Thank you. And now the second poet is a poet from Morocco. He is a very well-known poet who writes in Arabic language, Abdallah Zriqa. He was in jail in the 70s, and now he writes many poems and he has very strong poetry. Unfortunately, he only sent us an audio and we have not a video, but we can hear him, his poem. الأرض زجاج والبحر دمعة وكلما خطوت انزلقت وكلما تدحرجت تلقفني رأسي وكلما تكلمت لقمتني ألسنة الحكايات وابتعدت حتى عن نفسي. أين التراب الذي كان يشرب جرحي وشجرة الأم المسندة إلى كتفي وخرفان الشمس الهاربة في المغيب والذهب الذي يملأ الكأس والكأس التي لا تملأ الرأس. أين البداية لأعود وأين أنا لأكون أنا وأنت الذي انقضيت في. قتلت كثيرين مني ومنك حتى مت وسريري المغطى بالدمع ونباح كلبي يملأ خواء جهنم وموتي الآتي على ظهر بغي. لا أسمع حتى لا يقتلني الغناء، لا أرقص حتى لا أسقط في بركة دم، لا أنام حتى لا أموت في رغوة حلم. لا شيء يثبت على شيء، رأس متسول أو رأس إله، فرس بحر أو فرس طروادة، سرير نائم أو لوح غريق،
وصراخات لا حصر لها، وقتلى لا يدفنهم إلا الغبار، ورأسي لا يهدأ إلا حين يصطدم بصخرة. أرى البحر وحدي، أرى الأرض وحدي، فوق الغيوم، تحت الغيوم، داخل نفسي، خارج نفسي، الماء وفقط الماء، لا شيء آخر. وتوت في سلة إله، وعنب الأيام القديم، وحليب يقطر من رقة وجه امرأة، وكلمات. كلما تكلمت كذبت، وكلما كذبت رأيت أراضٍ أخرى، واسمي أسماء أخرى، ووجهي وجوها أخرى، وتخفيت حتى لم أعد أعرف نفسي، لأعود فقط إلى نفسي. قتلني الموتى الذين قتلت، أو قتلت نفسي كي لا أعود إلى نفسي. أقترب من جهنم الخارجة من رأسي، وأبتعد عن الجنة المتدفقة من كأس خمر. أرقد في حلم وأفيق في حلم آخر. حبك لبس لا ينقذني من حقد بوزيدون، والألم له عين واحدة، هي عين السكلاب. البحر دم القتلى، والأرض حبل نشر الجراح، وكل الأقنعة تؤدي إلى الأوجه التي تريد. المتسولون يؤدون إلى الآلهة، والكلاب إلى جهنم، والعصافير إلى المتصوفة، والغناء إلى الموت، والدم إلى الخمر، وأكل اللحم كهرد رقبة إلهة. وإلى أين تعود؟ طروادة غبار أحذية الموتى، إسبرطا ثياب الكلمات البالية، إتاكا سرير مبلل بالدمع. وماذا يبقى غير نواح مكسر بموجة أتلفت وجه غريق. أين تعود؟ وبنلوب منسية في داكية عنكبوت، والآلهة مزدحمون في رأس نملة. أي غبار نتركه لهيفايستوس ليلم هذا الخراب؟ وأية ليلة يلتم فيها التوت شفتي كأس إله، نشرب دم الليل لتتقيأ حقيقة الصبح. وحتى الأم تهرب من معانقتنا في ظلمة جهنم. متى نعود إلى دمعة أخرى؟ الطريق ظلمة لا يستطيع الليل سلكها، والأصدقاء خشب في حصان طروادة، والأفق حفرة لا يملأها ماء السراب. سأظل أغير وجهي حتى يجد هيفيستوس آخر وجه لي. سأظل أحكي حتى أعثر على مكان أخير لظلي. سأظل أبكي حتى لا تبقى في البحر دمعة واحدة. سأظل أصيح حتى يعثر ذئب على صوتي، وسأموت قبل أن يسقط رأسي في رخام النسيان. Merci. Le troisième poète est Cécile Oumhani. Cécile, la photo, qui est de Tunis et Paris, et qui écrit en français. Elle a publié beaucoup de poèmes, et là, elle lit un poème pour cette solidarité, cette journée de solidarité. Bonjour, je suis Cécile Oumhani de France. Je lis pour la paix ce poème. Rêves en poussière. Des enfants épris de l'immensité du ciel et de l'ampleur du chemin rêvaient d'astres
qui tintaient avec les billes au fond de leurs poches. Ils rêvaient de mer et d'océan, loin devant eux, si loin devant eux. Chaque jour qui se levait était un monde à lui tout seul, vaste et sans fin. Chaque nuit avait la douceur du visage d'une mère penchée sur eux. De part et d'autre des barbelés, des silhouettes de cendres obscurcissent le jour. Leurs yeux se sont éteints. Plus de mots avec lesquels on rêve, plus de mots avec lesquels on se parle. Ce que l'on lance de l'autre côté comme des ballons de couleur pour dire l'espoir, la vie, les jeux et la lumière. Au fond de leurs poches, rien que du verre brisé, et ce vaste sanglot qui étrangle le jour, noyé de feu et de sable. Qui se saisira des morceaux de la terre fracassée? Il brûle trop de mains dévastées. De part et d'autre des barbelés, les voix des enfants se sont brisées contre les parois du ciel, et il n'est plus une pierre qui ne pleure pas sa maison, ni d'étoffe pour le sommeil des morts. Les chemins se sont égarés. L'eau de la rivière a séché, s'est tue dans le gosier des mers en larmes. Shukran. Ces trois poètes, comme je l'ai dit, sont publiés en Algérie aux éditions APIC. Maybe I speak a little in English. Those three poets are published in Algeria in a collection, Poèmes du Monde. And now I am going to read one of my texts. It is a long poem dedicated to Mahmoud Darwish. I finished the text in 2013, yeah, when Gaza was bombed. It was, I think, in August. And I write in French because I was born in a colonial period and I did not learn Arabic. أتكلم عربي ولكن ما قرأت اللغة العربية، وكتابتي كلها باللغة الفرنسية. عندي ترجمات قليلة بالعربية ولكن قليل. وهذا الشعر هو مهدى لمحمود درويش. فكرت في بعد موته عدة سنوات، ولكن بدأت الكتابة لما غزة كانت يعني الاحتلال كان قصفها في 13. نبدأ. I read the beginning of the text. Mahmoud Darwish est un poète de la résistance. Le poète. Celui dont le verbe refuse le fait accompli. Non seulement de la spoliation, mais de toute forme d'injustice faite à l'homme par quelque autorité supérieure, fût-elle suprême. Mais pas que ça. Au-delà du symbole, le poète poursuit sa quête, cherche à éviter les pressions d'une condition objective. Son secret, une inquiétude. L'insatisfaction de ne pas trouver les mots propices. Où la maison, le chemin qui y mène, quand le rêve s'éloigne de l'horizon, que la trace s'estompe, la question suspendue. Expérimenter l'enfer, Dieu expérimenté au-delà de toute expérience. De quelle énigme se tourmenter? De quelle tourmente? C'est pourquoi la voix de Mahmoud Darwish ne peut nous quitter. Non, les enfants à Gaza l'entendent sous les pluies d'été. La voix
couvre les éclats de plomb durcis. Elle se moque du pilier de défense, alias colonne de nuages. Elle déplore tous ces morts et tous ces survivants, ceux qui traînent à Shajaïa, à Khan Younes, en bordure de protection, autrement nommée puissante falaise. Entre les débris des choses et le rien, dans les faubourgs de l'éternité. Nous sommes dans le besoin de l'entendre. À Ramallah, face au mur, devant un café arabe offert aux fantômes de l'hôte de passage. Sur l'esplanade des mosquées, au milieu de la foule, en colère, ce vendredi. Chez les colons Gouchemounim d'Hébron, loin des kibboutz pionniers. Sur les plages branchées de Tel Aviv, dans l'église abîmée de la Nativité, premier site palestinien inscrit au patrimoine mondial, procédure d'urgence contestée. Un besoin accru à Barbès et Gennevilliers, abasourdis par l'ampleur de la répression. Les ruptures du jeûne sont âcres. Cette voix redoublée par l'écho. Portée par 1000 acclamations dans un amphithéâtre de la Sorbonne, les ovations au Palais des Nations à Alger. Oui, cette voix, elle nous manquera, maintenant, sous le choc. L'absent nous rappelle à notre absence, à la pierre que nous sommes polis par la rivière, à la vibration de la fronde lançant un soleil, à cette attente longue et oubliée. Maintenant, oui. Tu lui offres ce premier acrostiche, combler le vide. Ce n'est pas ça, pas encore. Ton cœur gonflé de rêves révolutionnaires, bas, confiant. Tu te permets mettre tous les mots dans un sac, de secouer, puis tirer au hasard, sans oublier la règle. Tu dis, jouer est la meilleure riposte pour se détendre. Disposer les lettres. Même quand ce n'est qu'un mot à décliner, tu prends à cœur l'exercice, sans prétendre mourir toutes les heures où tu donnes à métaphore un sens tangible. Mourir, ce n'est qu'une question de forme. Tu l'oublies chaque fois que tu feuillettes ta mémoire, un registre. Il pourrait y avoir la tranche Verchou depuis ce temps. Tout ça déborde. Mais comment procéder? Adorer rimes et désert, n'est-ce pas retourner à la cendre, au wow de l'adieu, qui t'épargne le chemin de Damas, incite à égorger sa chamelle pour se délivrer du chaos arabe, ce monstrueux héritage. Shukran, je vous remercie. Thank you. It's only we had half an hour, but I have not another text. Hazel? No. So, Habib, if you want, we can just pause for a minute before the next Okay. presenter, or if you have another text you want to read, we still I have. can read the end of the poem if you want. Yeah, let's do one more. Yeah. Okay, I can read it. La colonisation n'est pas un voisinage désiré. Elle carbonise les cervelles, sans parvenir à une désintégration totale, malgré l'enchaînement grandissant de dégâts collatéraux que de douleurs. Ta voix suspendue, encensoir. Ta voix chante, fandango de 2 guitares accoudées à la parcelle de l'Odysseus Elitis, au large de Tripoli. Ah, Andalousie, Andalousie. Le masque est tombé, dit-elle, mais l'état de siège continue, dépouillé de l'épopée des premiers jours, les vétérans défunts, mascarade.
Au 6e acrostiche, les lettres se cabrent, refusent se ranger en mots doués de sons, un sens apte à contenir l'agression. Mahmoud, Ahmed l'arabe, Hamid, Mohammed, ombre effrayée à l'apparition d'Ulysse, main pleine de sang, dévolue divinité souterraine. Derwish, Aleph d'un alphabet rebelle à tes approches, waouh de mort ou d'éternité, irrité au seuil de la caverne sacrée d'Hébron. Ta voix n'a pas faibli. Tendre, elle se fait berceuse, nous console des brutalités de la journée, redonne saveur aux dates, au babeur, à la rupture du jeûne, dans l'obscurité du quartier, adoucit le claquement des dominos. Ta voix n'a pas failli. Elle raconte le prodige de ce samedi. Une jeune femme de 23 ans délivrée, trouvée morte sous les décombres, son bébé vivant dans les bras. Ce n'est pas simple image à apitoyer. Cadavre de la jeune femme allaitant son enfant, des spectateurs là d'amertume. Ta voix n'en a cure. La Palestine reste terre de merveilles. Dépossédée de ses orangers, de ses oliviers, de ses danses, elle sait que ta voix s'enflera de 1000 autres voix. Miracle de cette terre de miracles, chanter l'amour aux noces de Cana demain. Devant est la demeure. À quelle hauteur évoquer tant pierres se fendent, urgence maintenant. La voix du poète a quitté la scène, 5 mois passés. Merveille du témoignage, joie intransigeante, célébrer dans la splendeur le lieu de l'enfance, retrouvailles en caresse, l'être là au monde. Fronde, éblouie par un verbe debout, la voix renouvelée, nombreuse, saumâtre, encore les épreuves avancent spoliation. Éclair, teint, arc-en-ciel et mer, Ulysse à son retour, sans cesse différé, flambe et jubile la ceinture du palais. Le mois d'août entasse les deuils. Sont partis ceux que nous aimions. Les linceuls absorbent tout le pays. Aujourd'hui, nous disons adieu à Samih Al-Qassem. Il a résisté jusqu'à la dernière pulsation de ses veines à l'ennemi du soleil. À Acre, il n'a pas marchandé. Sa voix aussi vit et nous vivons. Merci. Shukran. Voilà Vincent, merci. Thank you, Habib. Appreciate you. Thanks.